Maincóttun mootor ottó óile mootollá bicí dhoora, ar mootor zikir fikir, mootor báfa sinta bicí goré. Só uggúa manúic mootor hondilla gorí ze sinta gorér, fúni só. Assalamu alaikum. Ekká mootor háikka zorurot, ar dui asé fen sóula zorurot. Añárattú fen sóula zorurot óiye de, mootor háikka zorurot óiye de, ar kissú zorurot ar nái, incállah fai, tuáñra diba buli acá gorí. Please video gán share goró bec bec gorí. Uggúa murubbi hózorote ki hoódde aijja duniyar muúntun, híyan hár ekzonor dilor modde mootor dhor táke fán. Please video gán share goró bicí bicí gorí. Hás gorí ó báiyain só, eçé fen hoóde íba lou mane bicí gorom de, onorá sóiya. Toi fen sóiya notun óiye to mosjid, alhamdulillah, uggúa de fen nái. Zibá imam sábe de giya fora de bicí gorom, uggúa de fen nái. Ar zase itará light ó nái, bicí somosya fori giyói, hás gorí hodún manúic thíya só. Lage. Añára goromor mazé nuáñdda hoité beci hoctho fair, fen nái, solar nái, beteri nái. Ar uggúa óile maik nái, ar ekká motor háitta zorurot óiye, duróttu motor háitta gán aná goi fore, añárattú beci hoctho óiye. Te onorá zodi yíanor mazé bági ói faro de óile, zendilla niki mosjid bainne zendilla sóab faibo, onorá endilla sóab faibo buli acá gorí. Gore no aiyé. Ekkán solar beteri fen zorurot óiye. Tóile añára goromor mazé ekká duk fai, sóbbolla duk fai. Tóile Allar waste tuáñra solar beteri fen zodi di faro de óile, manúic háikka, ekká motor háikka di faro de óile, Allar waste di faro de óile, añára ekká yián, añára buli beci behétor óibo buli acá. Hás gorí báiyain, e mosjid gán só onorá, ottún na uggúa fen, na uggúa light, kessú nái. Tóile ze uggúa báiye baní diyé, cúkuriya bái híba, híbar bajet bóle homi giyói, híba hon no farer ar. Ehón de asé íba baní di faijjé, onoráttu saádde kessú light, kessú fen. Hás gorí añára ezzon uggúa fen, ezzon uggúa batti bol, ar ezzon uggúa maik, ar ezzon ekká motor háitta di faile becá beci sóab faiyum. Please video gán share goró, ar ottú zibá lombor asé, iyór mazé contact gorí on uggúa fen di faribá, on uggúa light di faribá, on ekkán de asé motor háitta di faribá. Iín óilde bicí bicí sóabor ham, hétolla hoóidde ó báiyain, di no farór hom se hom video gán share gorí óileyó, onorá asé kessú itaráre musáhada goríba buli aññí acá ummid gorír. Hás gorí, tóile de asé onorá zottu zodi contact goittóm no óile mori sáb onorá lot faibo no ze. Toi ingila bidecor báiyain zodi onor loi contact goille onorá lot faibo no ze. Toi one buzái zai hoiyóre óde de asé onottú ki ki zorurot óiye de yián añára bidecor báiyain de onor loi contact goille one buzái hoiba diri de. Buijjó no ze? Onor nam ki nam ze? Muhammad Usman. Ji? Muhammad Usman. Muhammad Usman. Ji, ji, cúkuriya. Toi onoré contact goille one de asé maincé buzái zai báiyaindóre hoiba diri de, zin zin zoruri lage inore ze. Assalamu alaikum.